El viento aullaba sobre el lago helado como un lamento interminable, arrastrando copos de nieve que cortaban el aire como agujas. Era una tarde de invierno en las tierras altas de San Pedro, donde el frío mordía los huesos y el cielo se teñía de un gris que parecía tragarse la luz. El lago, una lámina de hielo negro rodeada de pinos cubiertos de blanco, estaba silencioso, su superficie brillante reflejando las nubes que corrían rápidas. Allí, en la orilla, vivía Antonio, un pescador solitario de manos curtidas y rostro arrugado por el tiempo. Junto a él estaba Noche, su pastor alemán de pelaje negro como el carbón, con ojos ámbar que brillaban como faros en la penumbra. Era su sombra, su compañera en las mañanas heladas cuando rompía el hielo para pescar truchas y su calor en las noches cuando el viento golpeaba la cabaña. Pero esa tarde, algo cambió. El hielo, el frío y un error los llevaron al borde de la muerte. Noche había llegado a la vida de Antonio 5 años atrás, un cachorro flaco que encontró atrapado en una red abandonada cerca del río. La liberó con cuidado, sus manos temblando mientras cortaba las cuerdas, y desde entonces, ella no se apartó de su lado. Era una perra fuerte, de patas anchas y olfato agudo, que lo seguía al lago cada día, ladrando a los cuervos que rondaban sus redes. Antonio la quería como a una hija, y ella lo protegía como si él fuera su mundo. En su chaqueta vieja, siempre llevaba un medallón de plata, un recuerdo de su esposa fallecida y sus hijos que ya no veía. Noche lo olfateaba a veces, como si entendiera su peso, y Antonio sonreía, rascando sus orejas. Pero esa tarde, el medallón no trajo sonrisas. Trajo tragedia. Todo comenzó cuando el cielo se oscureció más de lo normal, las nubes cargadas de nieve anunciando una tormenta que Antonio no vio venir. Había salido al lago con su caña y una bolsa de cuero, decidido a pescar algo antes de que el invierno lo encerrara en la cabaña. Vamos, Noche, una más y nos vamos, dijo, su voz grave resonando en el aire helado mientras golpeaba el hielo con un pico para abrir un agujero. Noche trotaba a su lado, sus patas dejando huellas en la nieve fresca, sus orejas alerta al crujir del hielo bajo sus pasos. El viento soplaba más fuerte, la nieve caía en ráfagas, y Antonio se inclinó sobre el agujero, ajustando la línea con dedos entumecidos. Pero el hielo era traicionero, más delgado de lo que parecía, y un crujido seco resonó bajo sus botas. «Maldita sea», gritó Antonio cuando el hielo cedió, su cuerpo cayendo al agua helada con un chapoteo que cortó el silencio. La bolsa se deslizó de su hombro, hundiéndose en el lago, y el frío lo golpeó como un puñetazo, robándole el aliento. Sus manos arañaron el borde del agujero, el hielo rompiéndose bajo sus dedos mientras luchaba por salir. Noche, atrás, rugió, su voz temblando de pánico mientras veía a la perra correr hacia él. Pero Noche no escuchó. Sus instintos eran más fuertes que cualquier orden, su corazón latía por salvarlo. Corrió sobre el hielo, sus patas resbalando mientras ladraba con furia, y saltó hacia Antonio, sus garras arañando el borde para alcanzarlo. El hielo crujió de nuevo, un sonido como un disparo en la tormenta, y Noche cayó. El agua helada la tragó en un instante, su cuerpo desapareciendo bajo la superficie negra mientras Antonio gritaba su nombre. «Noche, no», exclamó, sus manos temblando mientras se arrastraba fuera del agujero, el frío cortando su piel como cuchillos. La nieve lo cegaba, el viento se llevaba sus gritos, y el lago estaba en silencio otra vez, como si nunca hubiera estado allí. Antonio se arrodilló en la orilla, su respiración entrecortada formando nubes blancas, sus ojos fijos en el agujero donde Noche había desaparecido. «No, mi niña», no, sollozó, golpeando el hielo con los puños hasta que sus nudillos sangraron. La bolsa estaba perdida, el medallón con ella, pero eso no importaba. Noche era todo lo que tenía, su luz en la soledad del invierno, y ahora el lago se la había llevado. La tormenta rugía, la nieve cubría sus huellas, y Antonio sintió como su corazón se rompía. Se puso de pie, tambaleándose hacia la cabaña,
convencido de que había perdido a su perra para siempre. Pero bajo el hielo, Noche no estaba muerta. Sus patas golpeaban el agua helada, sus pulmones ardían por la falta de aire, y sus ojos ámbar buscaban en la oscuridad. Estaba tan atrapada que no podía ladrar, pero no se rendía. El agua era un frío mortal, un peso que la arrastraba hacia abajo mientras luchaba por encontrar el agujero. Sus garras arañaron el hielo desde abajo, sus movimientos lentos por el agotamiento, pero algo brilló en la penumbra, la bolsa de Antonio, hundiéndose en el fondo con el medallón dentro. Noche nadó hacia ella, sus dientes cerrándose alrededor del cuero con una fuerza que venía del alma. No sabía por qué, pero sabía que era importante, que era de él. Sus patas se empujaron contra el fondo, su cuerpo temblando mientras subía, buscando la luz del agujero en el hielo. El aire se acababa, el frío la aplastaba, pero su amor por Antonio era más fuerte que la muerte. Arriba, Antonio estaba a medio camino de la cabaña, sus botas hundiéndose en la nieve mientras lágrimas heladas corrían por su rostro. Pero un sonido lo detuvo, un crujido débil, un golpe bajo el hielo. Giró, sus ojos abriéndose mientras corría de vuelta al lago. Noche, gritó, su voz cortando el viento mientras caía de rodillas junto al agujero. Allí, entre el hielo roto, algo emergió, la bolsa, empapada y goteando, empujada desde abajo por un hocico negro que apenas se veía. Noche, exclamó Antonio, su corazón latiendo con una esperanza imposible. ¿Estaba viva? El hielo era una tumba, el frío un asesino, y lo que pasaba bajo la superficie era un misterio que cambiaría todo. El lago era un abismo helado, una oscuridad líquida que envolvía a Noche como un sudario. El agua cortaba su piel como 1000 agujas, el frío se filtraba en sus músculos y apagaba el fuego de su fuerza. Sus patas pateaban con desesperación, sus garras arañando el hielo desde abajo mientras buscaba el agujero por donde había caído. La bolsa de Antonio colgaba de su hocico, el cuero pesado y empapado tirando de ella hacia el fondo, pero no la soltaba. Sus ojos ámbar estaban nublados, su visión borrosa por la falta de aire, y sus pulmones ardían como si estuvieran en llamas. Estaba tan cerca de ahogarse que apenas podía moverse, pero su corazón latía por su dueño. El medallón dentro de la bolsa, un destello de plata en la penumbra, era su guía, un recordatorio de por qué luchaba. Arriba, Antonio estaba de rodillas junto al agujero, sus manos temblando mientras golpeaba el hielo con el pico que había arrastrado desde la orilla. Noche, aguanta, estoy aquí, gritaba, su voz ronca cortando el rugido de la tormenta. La nieve caía en ráfagas, cegándolo mientras el viento le arrancaba el aliento, pero no se detenía. El hielo crujía bajo sus golpes, pedazos rompiéndose y cayendo al agua, pero el agujero era pequeño, demasiado pequeño para alcanzarla. Vio la bolsa asomar por un instante, el hocico de Noche empujándola hacia la superficie, y luego desaparecer de nuevo bajo el hielo. No, no te vayas, rugió, sus nudillos sangrando mientras golpeaba con más fuerza, el pico resbalando en sus manos heladas. Bajo el agua, Noche sentía como su cuerpo se rendía. El frío era un peso que la hundía, el aire un recuerdo lejano que se escapaba con cada latido. Sus patas temblaban, sus movimientos eran lentos, pero seguía empujando la bolsa hacia arriba, sus dientes apretados con una fuerza que no sabía que aún tenía. El hielo era una barrera implacable, sus garras arañándolo sin éxito mientras buscaba la luz. Recordó las mañanas con Antonio, el sonido de su risa cuando pescaban juntos, el calor de su mano rascando su cabeza. No podía dejarlo solo, no podía dejar que perdiera ese medallón que acariciaba cada noche con tristeza en los ojos. Nadó más fuerte, su cola golpeando el agua mientras subía, el agujero apenas visible como un círculo gris en la negrura. Antonio dejó caer el pico, sus manos demasiado entumecidas para sostenerlo. No puedo perderte, sollozó, arrastrándose hacia la cabaña con piernas temblorosas. La nieve lo ralentizaba, el viento lo empujaba hacia atrás,
pero alcanzó la puerta, buscando una cuerda que guardaba junto al fogón. Sus dedos torpes tropezaron con el nudo. El frío cortando su piel, pero la agarró, corriendo de vuelta al lago mientras la tormenta rugía a su alrededor. «Aguanta, Noche, ya voy», gritó, atando la cuerda a un pino en la orilla y deslizándose hacia el agujero. La bolsa seguía allí, flotando a medias, pero Noche no subía, su hocico perdido en la oscuridad. Bajo el hielo, Noche golpeó la superficie con la bolsa, el cuero resbalando de sus dientes mientras el aire se agotaba por completo. Sus ojos se cerraron por un instante, su cuerpo cayendo hacia el fondo, pero un sonido la despertó, el crujido del hielo, el eco de la voz de Antonio. Sus patas patearon de nuevo, un último esfuerzo que la llevó hacia el agujero. La bolsa salió primero, emergiendo con un chapoteo, y Antonio la vio, sus manos temblando mientras la alcanzaba. «Noche, aquí», exclamó, tirando de la bolsa hacia la nieve. Pero ella no estaba con ella. El agua estaba quieta, el hielo silencioso, y un pánico helado lo envolvió. «¿Dónde estás?», gritó, su voz quebrándose mientras miraba el agujero negro. Noche estaba debajo, sus garras arañando el hielo a centímetros del borde, su cuerpo temblando por el frío y la falta de oxígeno. La bolsa estaba fuera, su misión cumplida, pero ella no podía salir. El agua la arrastraba, el hielo la atrapaba, y su fuerza se desvanecía como la luz en sus ojos. Pero entonces, algo cambió. Un golpe resonó desde arriba, el pico de Antonio rompiendo el hielo a pocos metros del agujero original. Noche sintió las vibraciones, sus orejas crispándose mientras nadaba hacia el sonido con un esfuerzo que era más voluntad que vida. Sus patas golpearon el hielo nuevo, sus garras resbalando, pero el crujido se hizo más fuerte, la luz más clara. Antonio golpeaba con furia, el pico abriendo un segundo agujero mientras la cuerda lo mantenía anclado a la orilla. «Te veo, Noche», gritó, sus ojos captando un destello negro bajo el hielo. El agua helada salpicó su rostro, el frío quemando su piel, pero no se detuvo. El hielo cedió, un pedazo grande rompiéndose con un estruendo, y allí estaba ella, el hocico de Noche emergiendo del agua, sus ojos ámbar nublados pero vivos. «Mi niña», exclamó Antonio, arrojando el pico y metiendo los brazos en el agua para agarrarla. Sus manos encontraron su pelaje, frío y empapado, y tiró con una fuerza que le arrancó un grito, el hielo cortando sus brazos mientras la levantaba. Noche jadeó, el aire llenando sus pulmones con un sonido roto que era vida pura. Sus patas temblaban, su cuerpo colapsando sobre la nieve mientras Antonio la abrazaba contra su pecho. Lo hiciste», sollozó, sus lágrimas cayendo sobre su hocico mientras la tormenta rugía a su alrededor. La bolsa estaba a su lado, el medallón dentro, pero Noche era lo que importaba. La nieve caía, el hielo crujía, y el pescador sabía que no estaba solo. Pero ella estaba débil, tan débil que apenas podía abrir los ojos, y el frío aún podía reclamarla. La tormenta rugía sobre el lago, un torbellino de nieve y viento que parecía decidido a borrar a Antonio y Noche de la faz de la tierra. El hielo estaba roto, el agua helada lamía los bordes del agujero mientras el pescador sostenía a su perra contra su pecho. Noche temblaba violentamente, su pelaje negro empapado y cubierto de escarcha, su respiración un jadeo débil que apenas formaba nubes en el aire helado. Sus ojos ámbar estaban entrecerrados, nublados por el agotamiento y el frío que se filtraba en sus huesos. Estaba tan cerca de la muerte que su cuerpo parecía rendirse. Antonio la abrazaba con fuerza, sus manos entumecidas apretando su pelaje mientras lágrimas heladas corrían por su rostro. «No te mueras, Noche, por favor», suplicó, su voz quebrándose mientras la nieve lo cegaba. El frío era un enemigo implacable, cortando su piel como cuchillos mientras el viento aullaba a su alrededor. La cuerda atada al pino lo mantenía anclado, pero sus botas resbalaban en el hielo, su cuerpo temblando por el esfuerzo y el agua helada que lo había empapado.
La bolsa yacía a su lado, el medallón dentro, pero no le importaba. Noche era su mundo, su luz en las noches solitarias, y no podía perderla. «Aguanta, mi niña», gritó, poniéndose de pie con un esfuerzo que le arrancó un gruñido. Sus piernas temblaban, el hielo crujía bajo su peso, pero dio un paso hacia la orilla, sosteniendo a Noche como si fuera lo único que lo mantenía vivo. Cada paso era una batalla. La nieve le llegaba a las rodillas, el viento lo empujaba hacia atrás, y el peso de Noche lo hundía más en el frío. Sus manos estaban rojas, la piel cortada por el hielo y el pico, pero no la soltaba. «Vamos, solo un poco más», exclamó, su voz perdida en la tormenta mientras tropezaba hacia la cabaña. Noche gimió, un sonido débil que cortó su corazón, y Antonio sintió como su cuerpo se enfriaba contra el suyo. «No, no, no», rugió, acelerando el paso mientras la nieve lo azotaba sin piedad. El lago estaba atrás, el hielo roto como una tumba abierta, pero la cabaña estaba cerca, su chimenea apenas visible entre las ráfagas blancas. La puerta estaba a pocos metros, pero el frío era más rápido. Las piernas de Antonio cedieron, su cuerpo cayendo sobre la nieve con un golpe sordo. Noche resbaló de sus brazos, su hocico tocando el suelo helado, y un pánico salvaje lo envolvió. «Noche», gritó, arrastrándose hacia ella mientras el viento rugía en sus oídos. Sus manos la alcanzaron, tirando de ella hacia su pecho de nuevo, y gateó los últimos metros, la cuerda deslizándose por la nieve detrás de él. La puerta estaba allí, a un brazo de distancia, y con un grito final, Antonio la empujó con el hombro, cayendo dentro de la cabaña con Noche en sus brazos. El calor del fogón apagado era un recuerdo lejano, la habitación oscura y fría como una tumba. Antonio cerró la puerta de un golpe, el viento aullando afuera mientras arrastraba a Noche hacia el hogar. «Fuego, necesito fuego», murmuró, sus manos temblando mientras buscaba leña en una pila junto a la pared. Sus dedos estaban entumecidos, el frío cortando su piel, pero apiló los troncos con una furia desesperada, encendiendo una chispa con un pedernal que apenas podía sostener. Las llamas crecieron lentamente, un resplandor naranja que llenó la cabaña de un calor débil pero vivo. Antonio arrastró a Noche hacia el fogón, envolviéndola en una manta vieja mientras frotaba sus patas heladas. «Despierta, Noche, por favor», suplicó, su voz temblando mientras limpiaba la escarcha de su pelaje. Ella no se movía, su respiración era un susurro que apenas levantaba su pecho, y Antonio sintió como el miedo lo ahogaba. Sacó la bolsa de su chaqueta, abriéndola con manos torpes para encontrar el medallón. La plata brillaba bajo la luz del fuego, el rostro de su esposa mirándolo desde la foto dentro. «Ella te trajo esto», murmuró, sus lágrimas cayendo sobre Noche mientras sostenía el medallón contra su hocico. «No puedes irte, no después de esto». El calor crecía, el fuego crepitando más fuerte, pero Noche estaba inmóvil, su cuerpo frío como el hielo que casi la había reclamado. Antonio la abrazó, su cuerpo temblando mientras la acercaba al fuego. «Lucha, mi niña, lucha», gritó, frotando su pelaje con más fuerza, el calor quemando sus manos mientras intentaba devolverle la vida. La tormenta seguía afuera, el viento golpeando las ventanas, pero dentro, el tiempo parecía detenerse. Los minutos pasaron, lentos y crueles, y Antonio sintió como su esperanza se desvanecía. Noche no respondía, su cuerpo estaba quieto, y el pescador sollozó, enterrando el rostro en su pelaje. «No puedo perderte», susurró, su voz rota por el dolor mientras el fuego crepitaba a su lado. Pero entonces, un milagro. Un gemido débil escapó del hocico de Noche, un sonido que era vida pura. Sus ojos se abrieron apenas, un destello ámbar brillando bajo la luz del fuego, y su cola tembló, un movimiento leve pero real. «Noche», exclamó Antonio, su corazón latiendo con una alegría que lo sacudió. Ella gimió de nuevo,
lamiendo su mano con una lengua fría pero viva, y Antonio rió entre lágrimas, abrazándola contra su pecho. «Lo lograste, mi niña», sollozó, el calor del fogón envolviéndolos mientras la tormenta rugía afuera. Pero el frío aún estaba en ella, sus heridas eran profundas y el peligro no había terminado. El fuego crepitaba en la cabaña, un resplandor cálido que llenaba la habitación con sombras danzantes. La tormenta seguía rugiendo afuera. El viento golpeando las paredes de madera como un lobo hambriento, pero dentro, el mundo era pequeño, hecho de calor y esperanza. Antonio estaba arrodillado junto a Noche, su pastor alemán envuelta en una manta frente al fogón. Su pelaje negro estaba húmedo, escarcha derritiéndose bajo el calor, y sus ojos ámbar brillaban débilmente, abiertos por fin. Su respiración era lenta, un jadeo que subía y bajaba su pecho con esfuerzo, pero estaba viva. Estaba tan débil que apenas podía mover la cola, pero su espíritu seguía allí. Antonio la acariciaba con manos temblorosas, sus dedos cortados por el hielo ahora calentándose junto al fuego. «Mi niña valiente», susurró, sus lágrimas cayendo sobre su hocico mientras sonreía por primera vez en esa tarde interminable. La bolsa yacía a un lado, el medallón de plata brillando bajo la luz del fuego. Antonio lo sostenía en una mano, mirando la foto de su esposa y sus hijos con ojos llenos de gratitud. «Lo trajiste de vuelta», murmuró, su voz quebrándose mientras acariciaba a Noche. Ella había nadado bajo el hielo, luchado contra el frío y la muerte, no solo por sobrevivir, sino por devolverle ese pedazo de su pasado. Era más que una perra, era su familia, su luz en la soledad del invierno, y el sacrificio que había hecho lo llenaba de un amor que no podía expresar. «Nunca te dejaré ir», susurró, frotando sus patas heladas con la manta mientras el calor las devolvía a la vida. Noche gimió suavemente, lamiendo su mano con una lengua que empezaba a calentarse. Sus ojos se encontraron con los de Antonio, un destello ámbar que decía más que cualquier palabra. Su cola se movió, un golpe débil contra la manta, y Antonio rió, un sonido puro que llenó la cabaña. «Eso es, mi niña, sigue luchando», dijo, trayendo un cuenco de agua tibia que había calentado sobre el fuego. Ella lamió lentamente, el líquido goteando por su hocico, y Antonio sintió cómo su corazón se asentaba, la tormenta afuera desvaneciéndose en un eco lejano. El frío había estado tan cerca de llevársela, pero el fuego, su amor y su voluntad la habían traído de vuelta. Pasaron horas junto al fogón, el calor secando el pelaje de Noche mientras Antonio vigilaba cada movimiento, cada respiro. Le dio trozos de pescado seco que guardaba en un tarro, sus manos temblando mientras la alimentaba con cuidado. «Te pondrás fuerte otra vez», murmuró, su voz suave pero firme mientras limpiaba el barro de sus orejas. Noche levantó la cabeza, sus orejas crispándose mientras lo miraba, y por primera vez desde el lago, intentó ponerse de pie. Sus patas temblaron, su cuerpo cojeó por el esfuerzo, pero no cayó. Antonio la sostuvo, sus brazos firmes alrededor de ella, y sonrió, lágrimas brillando en sus ojos. «Eso es, mi valiente», dijo, ayudándola a sentarse mientras el fuego crepitaba a su lado. La tormenta amainó al amanecer, las nubes abriéndose para dejar pasar un sol pálido que pintó el lago de tonos dorados. Antonio abrió la puerta, el aire frío entrando en la cabaña mientras miraba el hielo roto a lo lejos. La nieve cubría todo, un manto blanco que escondía la batalla que habían librado, pero Noche estaba viva, su respiración fuerte ahora, su pelaje seco y cálido. Cojeó hacia la puerta, apoyándose en Antonio, y olfateó el aire, sus ojos brillando con una vida que el hielo no pudo apagar. «Mira eso», murmuró Antonio, señalando el lago con una mano mientras sostenía el medallón en la otra. «Lo hicimos juntos». Días después, Noche estaba de pie otra vez, sus patas firmes mientras seguía a Antonio al lago como siempre. El hielo se había endurecido de nuevo, pero él no volvió a pescar allí, no después de lo que habían pasado.
En cambio, construyeron una nueva rutina, caminatas por la orilla, el medallón colgado en la pared de la cabaña como un trofeo de su victoria. Noche trotaba a su lado, su pelaje negro brillando bajo el sol de invierno, y Antonio silbaba una tonada suave, su voz resonando en el aire helado. Ella lo miraba con esos ojos ámbar, un vínculo que el frío no pudo romper, y él sabía que nunca estaría solo mientras ella estuviera allí. Lo que Noche hizo bajo el hielo, salvar el medallón, luchar por su dueño, fue un acto de amor que Antonio nunca olvidaría. La tormenta se había ido, el lago estaba en calma, y su historia era un eco de huellas que resonaría en su corazón para siempre. Si esto te conmovió, suscríbete a Ecos de Huellas y comparte la valentía de Noche con el mundo. Porque incluso bajo el hielo, un perro puede mostrar lo que significa el amor verdadero.